Amasapen in houbung mite jouse, Apa, Acha, Lhagao Theng Pathen minin kangailut nau chibai kahin bol e. Pakai kum sem, kum 2025 sunga Pathen in eihin puihoi nau, seiphong nom le samphong nom a nungah gollhang, chule minu mipa tampi aumin, amaho chu ban neicha in ana ngai tau hite. Langa sunga Pathen in katohna kathamna a, muchi chivo henlang, chang le ngim te henlang hijongle, in kakipohlut thei jeh in amasan Pathen kathangvah in, khosung vengsung jong alen aneo Pathen in damna eipe jing tauhen. Amen. Apa, Acha, Lhagao Theng loupina chang tahen. Amasan tabang phat pha eipe Pathen kathangvah in, tuni a ken kahin sei ding chu Pathen, kumbul til a patna Pathen eipuina ho, Pathen in mi veisei jongleng, damlou tah jongleng, Pathen, lou le ai kichoh ning sum le pai eipe jingin, ka inkote a pat henlang, midang a pat hijongle, Pathen in tuni chan gei in, mi eikithopin eipe jing Pathen kathangvah in, chuteng le sil le chen, neh le don ding, sum themkhat jong kalodoh thei pon, hijongle Pathen in miho amangcha in, tuni chan gei jeh vatlou in eikoi jeh in Pathen kathangvah e. Amasapen in hitabang phat pha eipe a Pathen in jingkah hoitah eimusah jeh in Pathen hatchungnung amasapen in thangvahna kape in, aban kit in Pathen in kum sima, kum 2025 Pathen in kum le lha eipe toh lhonin, kumbul a pat in damtheina eichan in, adehset in insunga Pathen in chate ho jong mun chom cheh a lekha sim theina lampi pha eigonpeh in, amaho ucha jong tuni chan gei in aumna cheh uva damtheina achan jeh in, chate jal in jong Pathen thangvahna sangpen kape in, aban kit in inchen khosah lama jong Pathen phattheina akichang in, insung jong tu in kisa chai hih lai jongle sa chai thei dingin, in le lou jong kigon thei jin, in le lou eipe a, sa theina eipe, chanpha eichan a Pathen ahi jeh in jong Pathen thangvahna kape kit in, chuban kit in insunga kaji ahin, kanei gari gancha gei in kum sunga Pathen in tuni gei a damtheina eipe a kum lhung kei a eihin pui Pathen hatchungnung thangvahna sangpen kahin pe e, hichan chu hitante. Apa, Acha, Lhagao Theng. Amasapen in hitabang phat pha, damna pha eipe Apa Pathen thangvahna kahin pe e. Chule kumbul a patna Pathen in insung damna eipeuvin, chate jong mun chom chom a aum uvin, kei kahin kaloipa in katoh kathamna hana Pathen in damna eipe lhonin, kum lhung kei a damna eipe Apa Pathen thangvahna kahin pe in ahi. Chate ho jong Pathen in umpi kit henlang, kei jong damna eipe kit henlang, khosung le houbung sung Pathen in damna eipe jing tauhen o. Amasapen in Apa, Acha, Lhagao Theng chu thangvahna kahin pe in, Pathen lungsetna jal in tukum kum 2025 kumbul a pat in houbung sunga hihen lang, insunga hijongle, mimal hinkho a hijongle Pathen lungsetna akichang in, boina le hahsatna mihem hina tamtah um jongle, hitabang boina le hahsatna ho avum aval a imacha toh louva, insunga hijongle, houbung sunga hijongle, changval hinkho a hijongle, aphabep seuva, jo kham ding bep ma, thoh jo kham ding bep ma, Pathen in kahinkho a, adeh a kum 2025 sunga thil kahin to ho hi kavetna ahile, Pathen thangvah lou thei a kihi pon ahin. Ajeh chu Bible a chun ipi asei em itile, mihem hinkho hi samjang te jong suhsaona thei mihem in tha akinei pon. Samjang te jong suhchomna thei tha akinei pon. Pathen khut na bou um ahin. Hijeh a chu Pathen in eilungsetna u, eingailut dan u hi vetna ahile akidang in ahin. Houbung sunga jong kum sunga tohgon tamtah aumin. Houbung jong houbung len akihi pon, Belower Eastern Church Kemul jol kho. Houbung neocha khat mi tam jong akihi pon. Hijongle kum bung, kum lhung kei a, kum sunga toh ding, tham ding kigong ho jong Pathen lungsetna jal in boina hahsatna imacha um lel in akitong doh in. Chuteng le houbung sung jong kavetna ahile, kum sungin dammo veisetna neo neo um jongle, thina manna, hospital, mun gamla tahtah a lak lak lutna kijenna thei lomin houbung sunga, houbung member ho chunga, hitabang nat le sat boina ho hi alhung pon ahin. Kavetna ahile Pathen lungsetna kidang mong mong e ti hi tukum lhung ding konin, mitna mu thei tah in, kaga geldoh kit in, kaga mudoh kit in ahin. Bible chang khat gasim u hite. Psalm number 24 chang 1na a chun, leiset le asunga um thil adimsetna kikoi hi aboncha Pakaiya ahin, vannoi pumpi le asunga cheng jouse jong aboncha Pakaiya ahiuve, ti hi Bible a imu uvin ahin. Leiset le asunga um thil adimsetna kikoi hi aboncha Pakaiya ahin, vannoi leiset pumpi le asunga cheng jouse jong aboncha Pakaiya ahi. Kei jong Pakaiya kahin, kaji kacha jong Pakaiya ahin, houbung mi jong Pakaiya ahin, kaboncha kei u, iboncha kei uva Pakaiya ahiuvin. Kum lhung keiya damsel a eihin puipau jong Pakai Pathen. Israel mite Egypt gam a pat a Canaan changei, gentheina le hahsatna tamtah um jongle, Canaan changei lhung keiya hin puipa Pakai Pathen chu, tuni khoa jong eiho Pakai u le Pathen ahi jing nalai jeh a, tukum kum 2025 kum sunga jong damsel a i insung cheh u, keima insung hihen lang, ka houbung sung hijongle, ka houbung mite hijongle, kum lhung keiya Pathen in damsel a eihin pui jeh uvin, avel avel in Pakai Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Hijeh a chun, maban hinkhoa jong Pathen phattheibohna avel a kichang kit in tin, houbung jong Pathen in phattheiboh kit in tin, keima jeng tah jong lhasam tah hijongleng, kum 2016 ma pat a Kemmuljol houbung kahin vetsuina a panin, tukum kum 2025 changeiya Pathen lungsetna jal a dam le bitna Pathen in eihin puijin, tuni changeiya Pathen natong thei a, kelngoi ho vesui thei a, eikoi a tukum sunga jong hitabanga Pakai lhachana tong thei a Pathen in kum lhung keiya eikoi nalai jeh in jong avel avel in Pa Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi e. Hijeh chun maban hinkhoa jong Pakai Pathen in kahinkho lhung keiya hihen lang, houbung sunga hen lang, kaji kacha ka insunga hijongle, Pakai Pathen phattheibohna le umpina chu Pathen in phatthei eiboh jing tauhen, kakipah e. Le. Tu jingkah, jingkah pha damna hinkho eipeh a, jingkah a kipa thu seitheina phat pha avel a eimusah a hatchungnung Pa Pathen kathangvah in ahi. Tu jingkah kipa thu kasei nom chu ahile, nikum a pat in kum keh khat jen hospital a kana um in, lou tampi kana neh in, ahivangin check up tukum kache kitna ahile, Pathen jal in lou khat seh seh einehsah tauvin, hiche jal in jong Pathen kathangvah kit in ahi. Ajeh chu kasopi, ka u kanaote ho nahiuvin, chuteng le khosung mite, houbung mipite, eiho BEC houbung jouse, pastor ho jouse, nangho taona jal a hichan kaphah e ti kahet jeh in jong, nangho jal in jong kipa thu kahin phong kit in ahi. Chuteng le nangho jal in jong Pathen kathangvah kit in ahi. Hichan chan eipuipa ka Pathen chu loupina le pachatna, choi-etna chang jing tahen, kakipah e. Pastor Henlen in, Pakai kum, kum 2025 kum a Pathen phattheibohna kachanna tampi um jongle, hiche ho lah a mu thei le themkhat thei a, adeh deh a, kahin seinom point thum um in, hiche ho chu ahile amasapen tah, keima chan dinga lomlou tah hijongle, Pathen le Episcopa hon pha eisah uva, lhing eisah uva, tuna Father ordination, Reverend Father ordination kachan jeh in, masapen Pathen kathangvah in, anina in, Pathen in gouchin dinga tupa melhoi tah eipeh jeh in Pathen kathangvah in ahi. Athumna in, Pathen in leng natohna manchah dinga, chuteng le akhoh khohna insunga manchah dinga, gari khat jong eilamdohsah jeh uvin, jong Pathen thangvahna kahin pen ahi. Hiche point tamtah um jongle hiche ho jeh a chun, thupi pen tah cheng jeh a chun, hatchungnung Jehovah Pathen chu thangvahna sangpen kahin pen ahi. Pa, Cha, Lhagao Theng loupina chang tahen. Masapen in hitobang phat pha phat ho eimusah Pathen kathangvah e. Tukum kumbul January a patna tu December chan damsel cha eihin puilhung Pathen kathangvah in ahi. Tukum sungin insunga dammo ni, hahsat ni ana kitoh jongle Pathen in palgal kai jouna tha eipe in, tahsan eipe in, Pathen kathangvah in ahi e. Ka insung uva Pathen in eiumpi uve ti kahe mong mong uvin ahi. Ani channa houbung kavetkolna a jong Pathen in houbung mipite phatthei eiboh uvin, houbung tohgon, church repairing jong akipan thei tan, chule jo in aum tan, chuho jouse chunga Pathen kathangvah in, Pathen chu loupina chang tahen. Pathen in kum lhung keiya damsel a eichena, kamit uva song kakikol jong boilou hela, dama kachai thei jeh in Pathen kathangvah e. 25, tarik 7 ni Advance Christmas ahilouleh Thanksgiving nikho ho mang thei dinga phat hoi phat pha kamu jal in Pathen kathangvah in ahi. Hiche ban joma jong chun tukum kum 2025, tarik 25 Christmas Pakai penna nikho ho mang thei dinga kei le ka insung mite ho chengin phat hoi phat pha kamu uva mang thei dinga ka um jal uvin jong Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Chuban kitna a Pathen lungsetna kachan jal in BEC noiya na katoh sungin keiman jong kajo chan in Pathen thu a kalsonna kanei in, kaumna houbung jouse a hiti hin tahsa le lhagao a kimanchahna kahin nei sung ho ahin, Pathen in eilungset, Pathen lungsetna ho jal a konin katoh thei chan houbung sunga jong katongin, chujongle khosunga keiman kajo chan in hiti chun home visit hihen lang, taokhomna hihen lang, houbung sunga hin, khosunga hin kalamkai in, pan kahin la jom peh in ahi. Hiche ho jouse chu Pathen jal a keiman kahin toh jom peh ahin, hijeh hin jong Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chuban kitna a jong kajo chan a keiman hiche BEC noiya Pathen na katoh sunga hin jong jo chan a pan la dinga hi kigotna nei jing puma taona toh thoh a pan kahin lah ahin, Pathen in jong maban hinkhoa eikithopi hen lang, eipanpi hen lang, keima changval keuseh a hilouvin, kaji ahin, kacha ahin, kachate ahin, tengle amahon jong hitia hi kanatoh kathilbol ho a kona hi eisupport jing uva, Pathen jal a kajo chan a pan kahin lah sunga hi, maban a Pathen in eimapui jing hen ti pa jong chu keiman tuni phat sung ho a hi, hiche phat mun kahin lo sunga, ahilouleh kahin sei sunga hi Pathen panpina kangaichat dungjuiya eilolhinsah dingin Pathen henga panpina kahin thumin, Pathen in jong malam hinkhoa phattheina eiboh jing tahen ti chu achaina a houlimna kahin nei hitante, kakipah e. Apa, Acha, Lhagao Theng Pathen chu vahchoi in umtahen. Tuni khoa Pathen thangvahna thu kasei nom chu ahile, Psalm number 92, chang 1 apat chang 2 khu sim ahile, Pathen vahchoi a amin theng thangvah hi thilpha ahi. Jingkah tengle alungset longlou phondoh a, jan seh le akitahna phondoh ding hi thilpha ahi. Pathen in atheng isimnauva phattheiboh peh tauhen. Tukum kum 2025, January a pat a December chan gei damsel cha eihin puihoi jeh in Pathen kathangvah e. Ajeh chu tahsa dammona, buhse khose ahilou ahile, oinat ipi ho themkhat hicheho um jeng jongle Pathen in hospital jotna ho hen lang, dammona lentah tah ho konin eihoidoh in, Pathen lenggam na katohna a damsel chan eihin puihoi jin ahi. Hiche hi Pathen kathangvah ahi. Atengle area sunga jong, BEC Kangpokpi area sunga jong ministry Pathen na kitohna ahin chapang camp jong atamjo a houbung jousen abol thei in, damsel chan akilolhing thei in, hiche jeh jong hin Pathen kathangvah e. Chule keiman jong BEC S Khomunnom, Christa houbung kavetsuina a jong, houbung mipite hihen lang, keima jong ka insung mi hijongle, damsel chan eipuilhung in Christmas jong galdot thei in kaum tauvin, hijeh hin Pathen kathangvah in ahi. Hichun Pathen hi jingkah seh a, atengle kumbul a kona kum lhungkei a eihin puihoi jeh in Pathen kathangvah in, thangvahna thu kaseina chan chun nga tange. Loupina Pathen chang tahen. Amen. Amasapen in, kamin chu ahile Robert Kipgen ahin, 2025 kum sunga Pathen in eihin puihoina tampi um jongle tu phat na hin thum seh seh kahin share nom in, amasapen in, kumbul a konin Pathen in tu phat chan in kei le ka insung mite tahsa damnan eihin mapui jing uvin. Aninan, keima mimal hinkhoa katohna, kathamna muna, kachunga ho lungsetna, ngailutna, chule tahsanna kachang jingin. Achaina penin, kanei khamkham a mi kithopi jouna lungthim le tha kanei hi Pathen kathangvah in kakipah lheh jengin ahi. Hicheng chu tu phatna Pathen in tukum sunga eihin puihoina kahin share nom chu ahi. Kakipah e.